Presidente, ¿no se queda a ver el show? No puedo, tengo que ir a tres lados. Y además juega Uruguay, ¿no? Además juega Uruguay. Bueno, acá estoy con mi amiga. Perdón, vos sos mi amigo. No, vos sos mi amiga. No, perdón, vos sos mi amigo. Ah, nos apagaron la luz para que nos callemos la boca, ¿viste? Yo creo que fue tu hermana. Fue mi hermana, ¿te das cuenta? Nos apagaron. Bueno, y se acaba de ir el presidente, es un cogote, ¿sí? ¿Qué te dijo? Porque no nos dejaron entrar, no sabemos nada de los secretos que te dijo. No, lo que pasa, en primer lugar, lo que te voy a decir es que es un placer y un honor la paridad, ¿no? Tener un presidente que viene hasta acá y que se cruza desde presidencia para venir a dar un beso, a saludar. Esa es una cosa re Igual linda. Hay una frase que me encantó, que te dijo que solo a vos se te ocurre hacer un concierto el día que juega Uruguay. Lo que pasa es que, claro, no es que uno haga un concierto el día que juega Uruguay. Es que para marcar un Solís, amigo mío, vos que sos el responsable de este Solís, uno lo marca con mucho tiempo de anterioridad. Y bueno, y ese día cae lo que cae. Un día estamos hablando con Martín y me dice, disculpame una cosa. Dice, no entiendo nada. Dice, ¿por qué nunca hiciste un Solís? Y dije, oh. Y bueno, y así fue como empezó todo, así que la piedra inicial de este Solís se la debo a mi amigo Martín. Moni, contá un poco, porque también hay toda una parte re linda que me encanta, de que la gente que viene a ver este show está colaborando con una causa genial de la cual todos sabemos que está súper comprometida. Bueno, arrancamos con Calle, también laburando un poco en ese sentido, de juntar un poco salud. Con colaborar, música con colaborar. En el caso de hoy, del toque este en el Solís, vamos a estar dándole una mano a las chicas de Dame tu mano y de Honrar la vida. O sea que parte de la entrada va a ir para las chicas queridas, que yo las quiero tanto, que hacen cosas tan alucinantes por los demás. Calle que sabe decir, calle que miente al callar, quiere partir sin hablar.